Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Segala puja bagi Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baiklah, salam mulia keu bandum gurée, salam meuteuntée keu bandum syedara. Nibak uroe nyang berbahagia nyoe, geutanyoe teungoh tameuduek-duek siat dengan rakan geutanyoe bersama, yaitu Teungku Sayuti As-Samarkandi. Sebelum nyan, geutanyoe sapai lé, kiban peue haba Teungku Sayuti? Alhamdulillah, jroh that. Jroh that. Jroh that-that. Jadi, droeneuh nyoe merupakan sidroe santri, beutôi? Beutôi, nyang insya Allah padub-padub buleuen teuk karab jeuet keu dewan cit. Ya. Ya, jadi Teungku Sayuti As-Samarkandi, bacut na pertanyaan supaya mangat jeuet cit bagi ureuëng-ureuëng nyang laén. Ya. Ya, kan? Motivasi istilah jih, atau inspirasi. Ya. Ya. Peue sabab sehingga droeneuh roh neujak beuet? Ya, meunyoe meunan payah bacut bak kayue. Pakon? Pakon? Karena yoh phon-phon lôn hana galak kujak beuet bacut pih. Keunoe lom, bék hana deuh. Phon-phon kujak, phon-phon hana galak kujak beuet bacut-bacut thèe pih. Ya. Hawa ulôn jak meurantau karena rakan-rakan lôn mandum jak meurantau Malaya. Nah, sehingga watée nyan lôn lah lhèe SMP. Ya. Bahkan kali kucita-cita untuk jak meurantau Malaya. Berarti tapi péng. Péng nyang ulèe watée nyan. Ya, ya. Tapi na Teungku Amar, kalon-kalon jak dalai gampông nyan tampil. Ya. Sang oh kalon nyoe jeuet keu Teungku mudah raseuki. Hana payah tajak Malaya. Ya. Sehingga kucok kesimpulan bah kujak beuet. Oke, kujak beuet dum na 2 thon mantong ilèe. Ya. Tapi oh ban ka kurasakan kiban mangat jeuet udép keu santri, kiban mangat udép dayah. Inoe alhamdulillah ka glah tujoh. Glah tujoh. Oke. Hana terasa. Ya, berarti penyebab dan sebab sehingga droeneuh roh neujak beuet, ha? Meuyakin até neukeu beuet gara-gara na sidroe ureuëng gampông istilah jih, ya. Ya. Nyang geucerminkan sehingga seumeuleuh troh bak droeneuh. Ya. Sehingga droeneuh hawa neujeuet beulagée tingkatan gobnyan. Ya, bahkan cuma 2 thon. 2 thon. Ya, tapi ureuëng nyoe ka beranjak 7 thon. Oke. Nah, pertanyaan yang kedua, Teungku Sayuti As-Samarkandi. Ya. Peue sabab droeneuh sehingga istiqomah hidayah hingga 7 thon, sedangkan lam rencana droeneuh cuma 2 thon? Beuna. Ya. Pat miseue jih seudap jih, mangat jih, ha, meunan. Sabab sigohlom lôn jak u dayah rayeuk, na lôn jak beuet di dayah beuet lhèe gampông. Peusan gurée, Sayuti keuhai keu lôn. Ya. Nyoe memang neuk manoe-manoe bubulu. Manoe bubulu. Bék manoe sikhan-khan. Muphom daripada nyan, nyoe memang jak beuet, beuet biet-biet. Nyan, nyoe memang tajak beuet 2 thon, meusti lagée cita-cita lôn. Nyan sahoe han roh tanyoe. Keunoe han roh, keudeh han pakai? Peue teuma? Sapeue kon? Sapeue kon? Berarti droeneuh bertahan hingga troh uroe nyoe mantong di dayah Bustanul Huda Paya Pasi gara-gara na peutuah daripada gurée. Peutuah daripada gurée. Manoe aneuk manoe bubasah. Nyan, nyan, nyan. Jadi nikmat atau mangat sehingga ék tapeutheun lagée haba gurée nyoe pat miseue jih taduek dayah. Padahai duek dayah nyang na tanyoe ék beuet jamaah, manoe, magun, hana meuteumé meu'en nyoe, meu'en jéh, meu'en bola, meu'en HP, hana meuteumé jih. Pat mangat. Nyoe bak lôn saboh sagai. Saboh sagai, pat. Wab keukompakan daripada rakan-rakan. Kekompakan daripada rakan-rakan seperjuangan jih. Seperjuangan. Bahkan rakan-rakan nyang na di bilék. Ya, sehingga ék lôn duek dayah. Berarti meunyoe meunan sesuai cit lagée nyang ka geupeugah lé ulama awai nyang bahwa pilih rakan nyoe beugét-gét lagée lam kitab Ta'lim Muta'allimin, eh? Ya. Ta'lim Muta'allim. Hana dikalak nyoe trép that ka lôn woe. Nyoe trép that ka lôn woe. Na 2 buleuen kan. Tapi nyang lôn rindukan kon peue laén. Ya. Ngon hideh. Ngon hideh. Ngon sama-sama tabeuet di awai sama-sama takhém-khém. Inoe na péng meuseue. Ha, hana mangat na péng hinoe. Kiban cit? Tapi nyang hideh adak pih tindeuk meurasa ju sa. Sabab sama-sama. Sama-sama. Ya, berarti kebersamaan nyoe lah puncak menuju kemenangan cit. Ya. Berarti inan lah mangat jih meunyoe bak droeneuh, eh? Bak lôn inan. Hana tengok kan lagée ulama jameun jihai lôn, ah. Ulama jameun meuseue tinggai geu dayah kana kitab. Ya. Lôn kana rakan. Ya, pakon kana rakan di kala lôn hai kuduek dayah kadang mawoe that. Ibujuk. Ya, inasihat. Inasihat mereka, betul. Sehingga macam-macam nasihat, sehingga ék lah lôn duek di dayah. Nyan berarti poin yang kedua. Poin yang kedua. Berarti yang pertama bunoe droeneuh jak beuet karena na sidroe gurée yang sehingga tampil di gampông droeneuh terbujuk kepada beuet. Yang kedua, ék istiqamah di dayah karena neupeutimang haba gurée, yaitu gurée droeneuh soe? Teungku Abang kamoe. Teungku Abang, yaitu ananda daripada almarhum Abu Mudi. Allahumma ighfir lahu. Ka. Jadi, saboh teuk cara tapeutheun peutuah gurée nyan, na kheueh deungon rakan-rakan idéh. Rakan-rakan idéh. Nyan, buka. Jadi, Teungku Sayuti kan, miseujih nyoe kiban cara atau solusi meunyoe bak droeneuh bagi ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, siat geujak beuet, ka meuwoe, ka meujawoe sehingga roh plueng. Nyan, kiban bak droeneuh solusi jih? Meunyoe keu solusi jih, nyang droeneuh alami sehingga dapat neucurahkan kepada ureuëng nyang laén. Meunyoe pribadi lôn, ya, sistem lôn jalankan. Ya. Jikalau ék woe siat, watée ék balek lom. Dan namun lam até nyang paleng dalam, dayah bék beuh. Dayah. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, dan nyoe beulam dayah. Berarti meunyoe meunan droeneuh peugah, meunyoe memang ka meuwoe, pawoe ilée siat. Pawoe ilée siat. Ék ju ilée. Man meunyoe teukeudi, paih tapawoe siat nyan ka rhot Malaya, ka hana meujak beuet lé, paki. Berarti hana seupenuh jiwa jih até keu dayah. Ya, hana seupenuh jiwa até keu dayah, ka? Kiban cara teuma tatanom lam até, beusabe-sabe beuna lam dayah, taduek tadong, taéh, ho nyang tajak, u lapoh, u blang, u paya, teutap beuteuingat keu dayah, kiban cara nyang Teungku Sayuti nyang ka lheueh droeneuh rasakan. Nyang keuh lagée buah bunoe. Rakan. Usahakan beuna keukompakan deungon rakan-rakan. Bahkan, i kamoe nyang bilék. Lam bilék. Oh, watée malam treun beuet, lheueh mulang, nyang na mulang, nyang na pulang, pulang neuk misiat. Nyan duek sama-sama peuti riri bacut, tar tak lôn lah hana riek that lah. Ya. Nyan? Ta lôn peugah. Lanjut ju. Kiban cara tanyoe nyoe. Tanyoe mungkin saboh saat ka pisah. Ya. Ya. Sabab na rakan lôn nyang ka tuha. Ya. Keuneuk meukeuluwarga. Geukheun lé gobnyan. Berarti meunyoe geutanyoe hai reutak-reutak geutanyoe geukheun nyan lom. Hana laén seulaén keukompakan nyang tautamakan. Berarti meulai jinoe geutanyoe, pajoh bu bék liang pingan. Kiban cit pajoh bu, kana hai peugah ron jak. Tapeusi. Awak dia. Kan tapeusi. Keureutah. Keureutah. Ya. Ah, keureutah bloe kueh bak kantin. Boh bu nyang keureutah. Sama-sama pajoh inan. Sama-sama pajoh inan, lu waboh saam sapo ka beureh cukup mangan keuraju. Tapi deuk-deuk lom. Ya, yang penting kekompakan. Kekompakan tadi. Ah, berarti tatanom kekompakan nyoe salah saboh jalan untuk geutanyoe ék taduek di dayah. Ya. Nya. Berarti meunyoe bak droeneuh nyan solusi yang sangat mendalam, Teungku Sayuti. Kan mesti memang tanyoe hana tameungon kan tinggi di mesti di dayah. Bék lé dayah bagi gampông taduek hai taduek. Sabab nyoe meurok masa tamudeb. Nyoe masa taduek nyoe, igi duek tu. Igi duek. Nyoe masa tadong. Masa tadong. Oh, nyoe tadong, hai peudong laju-laju ni. Aneh ya peudong. So, peudong, kertas nyoe ureueng peudong. Nyoe. Yang maksud daripada haba nyan? Bèk tinggi. Ha? Bèk tinggi. Bèk tinggi, artinya bertampil lah. Nah, istilah jih meunyoe taduek lam masyarakat, bermasyarakat, nah. Meunyoe taduek lam bilék beuna keukompakan, nah. Atau ho nyang tajak ho laén, ho nyang taduek bak nyang tadong berarti beukompak sesama mereka. Ya, meunan berarti istilah dan kesimpulan daripada droeneuh memang istiqamah taduek dayah. Oke, Teungku Sayuti, talanjut lom atau peubèk? Nyan boh ka. Miseujih meunyoe nyang droeneuh rasakan, miseujih na mawoe dari dayah. Brat. Mawoe. Peue sabab mawoe nyan? Sabab mawoe lôn cita-cita phon lôn jak meurantau. Jak meurantau. Peue sabab droeneuh galak meurantau? Péng. Ha, karena jinoe dumpeue? Péng. Adak awai pih? Sabe-sabe péng nyoe. Ambang. Pakon mawoe lôn keu péng watèe nyan ka kujak beuet glah lhèe. Rakan lôn ka lheueh meujanji watèe tamat sikula rencana jak u Malaya sama-sama. Ternyata lôn hana jadi jak. Jih nyang jak. Watèe jih woe bloe lah Warrior. Ya, iban perasaan lôn kok brat that hawa tu. Hawa ni. Ada nyan? Ya. Oh, lheueh nyan. Ka keuh kuboh-kuboh, bacut-bacut kuboh, ka bertahan glah nam. Bertahan glah nam. Sehingga bang glah nam ka mawoe keu laén lom. Ka mawoe. Ka mawoe laén lom glah nam. Rakan ka meukawen. Rakan ka meukawen. Batin ka teusiksa. Ha. Uroe rakan lôn jak lamar dara barô. Lôn sigoe minggu sakét, hai kuda. Peue sabab nyan keu sabab uap nyan? Uap nyan. Padahai tanyoe mantong balia. Wawasan ka luwah, tapi balia. Jangkauan, eh? Maka jih ka 4G. Seandai jih watèe nyoe jeuet kulang bak soe, sungguh han kumeuturi ureueng inong. Ya, berarti bahaya that lah ureueng inong. Bahaya that ureueng inong. Berarti sesuai ngon kheun harta, takhta dan wanita nyan, eh? Betul. Nyan peuruntuh segala macam cita-cita geutanyoe pemuda. Berarti nyoe andai kata jeuet ulang masa berarti droen hana meuturi ngon cewek. Han meuturi. Han meuturi ngon ureueng inong. Han meuturi ngon santriwati. Mandai peukhém droen dak kiban? Hai lagèe ureueng nyoe kheun, ni peukhém takhém, tatem nyang bèk keunan. Nyan ban. Memang kiban nyoe cara tanyoe? Kiban? Kiban cara amai tanyoe kesimpulan jih nyoe berarti nyang istiqamah hidayah tetap beutetap. Beutetap. Berarti salah saboh jalan jih tok ngon na kekompakan rakan-rakan, nah. Ngon na doa gurèe lom. Doa gurèe. Sabab hai peue peugah masih kan teupeu. Tanyoe udép nyoe kan kaya peureulèe, peureulèe bahagia. Keupeue kaya harta manjai, tapi baten lam teusiksa. Tapi meunyoe tanyoe tapatéh haba gurèe, insya Allah udép tanyoe ka teujamin bahagia. Seunang ho nyang tajak. Seunang ho nyang tajak. Nyo, nyo, nyo. Nyo, nyo, meunyoe lagèe nyan Teungku Sayuti nyoe. Padum tanyoe meunoe kadang. Roh tadeungoe-deungoe ata ureueng kheun na. Cuba ureueng kheun. Kiban tu? Meunyoe hana tamita, pane teuka rhot dari manyang. Hana tamita. Tapi meunyoe na tamita, meunyoe na tausaha, dak han kaya udép seunang. Ya. Tapi óh takalon, dum ureueng usaha. Hana cit seunang. Hana cit seunang, makin kaya makin susah. Makin susah, guleng puta-puta. Nah, utang rata sagoe. Jadi nyan hana mandum. Ka mandum. Ka mandum. Berarti watèe pih ka singkat diazan pih ka. Neupeusan saboh keu ureueng nyoe banmandum. Peue pesan droeneuh mangat ureueng nyoe istiqamah hidayah, mangat geujak beuet hidayah kiban. Pesan saboh bak droeneuh. Nyang keu berarti pesan daripada lôn. Hai pesan daripada gurèe lom. Ya. Udép hidayah mesti bèk misterius that. Kan na cit rakan-rakan tanyoe. That misterius duek dia. Hana gua-gua, sigoe gua hana jak beuleh. Ya, ya. Maka jih slow, ikot keadaan. Ikot keadaan. Nyan kon pesan tu jih. Prinsip. Prinsip lôn meunan. Ha, berarti nyoe bak droeneuh lagèe nyan. Ya. Nah. Oke lah, Teungku Sayuti, watèe pih ka singkat ka. Berarti kesimpulan nyang jeuet tacok nyang bahwa tetap peutimang haba gurèe, rakan-rakan piléh nyang beutôi, supaya geutanyoe mangat seunang udép donya dan akhirat. Kan kah? Betul. Oke lah, meunyoe ka meunan, lakèe Nabi Rahmah, ha? Kita lakèe mah, ha? Bak ureueng-ureueng mandum, ha? Oke lah, kepada rakan-rakan mandum, nyoe gurèe-gurèe sekalian, kamoe cuma mencoba curahkan nyang na isi hati kamoe. Ya, bila memang na kesalahan, kejanggalan dan merupakan kekurangan, nyoe kami lakèe maaf beuraya-raya. Meunan Teungku Sayuti? Ya, meunan. Lakèe Nabi Rahmah, Nabi Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.